Welcome to Astroved. You're listening to Astroved's podcasts. Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Umopakta Samasta Durudakshayadwara Shri Mahalakshmi Prasada Siddhidwara Ashtaishwarya Samriddhyartham Dhanadhanya Samriddhyartham Rinavimochana Siddhyartham Sarvabhishta Siddhyartham Yada Shakti Mahalakshmi Mantra Japam Adya Karishye Dhyanam Sarasijanilaye Sarojahaste Dhavalataram Shukagandhamalya Shobhe Bhagavati Harivallabhe Manojne Tribhuvanabhutikari Prasida Mahyam Vishnupatnim Kshamam Devim Madhavim Madhava Priyam Lakshmim Priyasakim Devim Namamyachyudavallabham Aktasrak Parasum Gateshu Pulisham Padmam Dunukandikam Dandam Shaktimasim Ja Sharma Jalajam Gandam Shurabhajanam Shoolam Pasa Sudarshane Dadadim Hastai Pravala Prabham Seve Sairiva Mardinim Miha Mahalakshmim Sarojastitam Lakshmim Chira Samudra Rajatanayam Srirangadhameshwarim Dasi Bhuta Samasta Devavanitam Lokaika Deepankuram Srimanmandakadaksha Labdha Vibhavam Brahmendra Gangadharam Tvam Trailokya Kudumbinim Sarasijam Vande Mukunda Priyam Mahalakshmi Cha Vidmahe Vishnupatni Cha Dhimahe Tanno Lakshmi Prachodayat. Om Lam Prithvyatmikaye Gandham Samarpayami Ham Akasatmikaye Pushpani Samarpayami Yam Vayavatmikaye Dhupam Aghrapayami Ram Agnyatmikaye Deepam Darshayami Vam Amritatmikaye Amritam Mahanevedyam Nevedayami Samsarvatmikaye Tambuladi Sarvopacharan Samarpayami. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. Om Padmanane Padmavuru Padmakshi Padmasambhave Tanme Bhajasi Padmakshi Yena Saukhyam Labhamyaham. ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। ॐ पद्मानने पद्मवूरु पद्माक्षी पद्मसम्भवे तन्मे भजसि पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम्। Thank you for listening to Astroved's podcast. Visit us at www.astroved.com to know more.